xa kuhletywa lo unomntana okuziyobisi ungancedisi uba unayo umntwana akakangeni kuziyobisi. Xa kuhletywa umzalo nomntana okuziyobisi ungancedisi wena, ngoba naye akamsanga umntana akhe kulaa nto. Nowakho njengungamsanga nje angaziyela njengalowa uziyeleyo. Kutsho nje ungazidli ngoba uyaqeqesha. Le nto ayinanto kwenza na uqeqesha le nto. Abantwana bethu sibaqeqeshile kodwa bathathwe zii-drugs. Ungazidli uba umntana wakho akakangeni